moli, o lea lava e fai ma pe tatou moli. Ia o le tulaga lena e pei ona taumafai atu ai se faamatalaga e tusa ai ma le tulaga e pei ona i ai. Ia malie afenoa le Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa o lo o tulai mai le faauilavea a le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia. E le laitiiti le aafiaga o le malosi faaeletise, e le laitiiti. O le tatou Tala o le Tupe lea ua alu, $100 miliona, $100 miliona le tupe lea ua faaagaaga e le Malo e tauave e togafiti ai le mea la e tupu i le taimi lenei. O le mea lena e ala ai ona pe soo le power Fonotoe, e le se manua fou ananei, ua leva ona feagai, mu ma afi e fa la e i uta i Fiaga. Lea ua tatou haea afi e 12, $500,000+ i le masina lea e lisi ai. O le mafuaaga lena. $100 miliona lea ua aumai e le Malo e togafiti ai le mea lea e nafa ma le EPC. Ia lava la le onosai, lea faatoa 9 masina le taumafai atu e fix le mea lea. O ai e totogia le $600,000+ lea i le masina lea e fai ai i le taimi lenei? Lea e fafa i le atunuu, lea ua avatu e le Malo $100 miliona e kava ai le mea lena. Matau foi ua e augani, o fea folafolaga na fai? O fea folafolaga na fai? Aua e te pisa fua i matou folafolaga. Taatia mai pea e pule matou i le taimi e fai ai. Ae pei ua ou vaai atu ua e naunau mai, na fai ia. Aua e te popole, filemu lelei pe a ua leai ni tou folafolaga e fai i le atunuu. Ae taatia mai, taatia mai tausaga fou, faasolo le taumamafa a tamaiti. OGG, o la e lava. E uma le tatou system lea na fai nei o le OGG, e miliona tala le tupe la e taatia i totonu o accounts ua le faaaogaina. Aisea? Lea ua toe fetuunai le system o le faiga o tatou aoga. Aveese Komiti o Aoga, leaga ua o atu Komiti o Aoga toe fai isi charges fou o pili aoga a tamaiti e le tatau ona faia. Ia la ua faatulaga ai mea fou, ave le faatulagaga atoa i fono faavae e omai latou e vaai lelei aoga, paipa pa, toilet leaga, malae, faleaoga, mea uma lea ua faatulaga. Ae pei o le agaga lena lau Afioga i le Sui Taitai, ia onosai mai, Malie onosai mai, onosai mai se i uma lelei ona Malie le faatulaga atu finagalo o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se ua e solifono. Malie lou finagalo le Taitai o le Itu Agai, se ua e solifono naua tele. O lea lava e ava atu le Nofoa, ua le tasi foi ae ua atulasi lou le amanaia o le Nofoa. E le mafai ona e faauilavea o la e saunoa le Taitai o le Malo e faauilavea i le sui usufono o lo o saunoa. Se fai ia ma le ava mai le tatou Nofoa o la e faafogafoga le atunuu, e le na o tatou lea e fono. Tuu atu le avanoa e faaauau ai le saunoaga a le Palemia agai i le sui usufono la sa saunoa i le faauilavea, leai o lea e faauilavea atu le Taitai o le Malo. Se malie lou finagalo, faatoa uma nei foi le tatou talosaga i le Atua e to mai Lona mana e taitoalua ai tatou. Malie lou finagalo, malie lou finagalo. Tuu mai le galuega a le Fofoga Fetalai e fai. Ia, tuu atu le avanoa e saunoa faaiu lau Afioga i le Palemia. Ia, pei lava o ala ia o mea, o lou tulai atu o le saunoaga a le Afioga i le Sui Taitai. Aumai se avanoa, faatoa 9 masina, lea ua tau faatulaga faiga faavae o fono faavae fou, OGG fou, Matagaluega o Aoga ma mea uma o lo o faasolo. Tuu mai la le avanoa. E le faapea e i ai se poto po o se vave, e filiki lava le lima tupu taeao. Galuega faasolosolo, o lea foi ua taua le mea lea o le dam i Alaoa. Faatoa uma le polokalame o le dam i Alaoa i le 2031. That's the process by the World Bank. E le mafai la ona o atu tatou na ona o atu lava filiki faatu le dam ola taeao. Leai. Mulimuli process o lo o faasolo ai le process ina o tupe uma e fai ai le dam lea ia lelei. E le mafai ona fai faatafulua, a pa la omai uma le vai oti tagata o ai tua i ai. Lava mai le onosai o lo o faasolo polokalame a le Malo, faatulagana ai timely ina ia taunuu lelei poloketi ia. Lou agaga faaaloalo.